Begini kasihan kerjaanku. Hanya ini yang saya bisa persembahkan ke media sosial. Aktivitas sehari-hari untuk cari makan. Kasihan. Jangan lupa support. Jangan lupa follow teman-teman. Kenapa nih buka itu tuh, Pang? Nggak usah itu. Jangan dibuka itu, Bang. Ah, gitu loh. Oke ngas bro. Langsung masuk di. Hanya ini saya kerja ini Halo kan kamu? untuk cari uang receh. Ini one receh. Tuan receh di bawah. Oke, sobat. Sampai ketemu lagi di episode berikut. Wassalam.